Miyani khum naithokmani iko teisa malai phaijak kha tabuk. Aswk khe naithokjak kha, aswk khe naithokjak kha khum colour o. Teisa yang gate bo kuphur colour ni bai yang khum rok bo colour naithokmani bai hinkhe amswk khe mar wngjak sukha. Hello, phung kaham jotono teisa hani halam sogo nokno ani kwtal vlog o. Hwnkhe miya ani oro thuna hinwi thanglaimani chwng. Hwnkhe sonda hwnkhe tini ekdom asiri siri 5ta o no bachaui thang paikha, tamni bagwi thangkha hinkhe bini darani chwrai kwnwi bwla ek loge twins, aboni bagwi bini bachwi saichungni bagwi bejal wngjago, school o twlangnani bag hilikjago hai hinwi bo ma tongo ta sob somoi no. Hwnkhe aboni bagwi swlapnani bagwi bo tini ekdom 5ta, miya hwnkhe watwi wabini thangmaliya hwnkhe swng narwgwi rwkha. Hwnkhe bo tini hwnkhe aisuk bachai thangwi paikha. Hwnkhe Jomo bai kwnwi swkai ekdom pura mwktwi kaham khe thulaiya koi. Tabuk bachaui taisa Jomoni bara o thangwi tongjago kha bini bara kwtal o. Tam bagwi hinkhe ano oro mai chai thanglainai hinwi samani chai thanglailiya. Hinkhe mwkhwtwng simi jeta tongmani obono twi phailaikha phantok bai banta twi phaikha abo mui songwi chalainai bini oro hinwi. Tam bagwi hinkhe miyani mui bara rok tongo do bini oro. Hinkhe obo nosto wngnai si abo chalainai hinwi ne. O phantok bo jodi chana hinkhe chalaiya no hinwi ne twi phaikha ta. Hinkhe tabuk thangwi tongo Jomoni bara o kwtal o. Hinkhe haino hai tini bo logi rwi norok ani video no puila ni simi paisa jora tei logi rwi nai tongdi. Iko lama o sok paijak kha chwng tabuk omsa satung tungmani ekdom tam sasinai sati bo twi phaijakliya aswk khe pura sukha satung. Miya kha bole watwi be watwi kwchangwi se tong sio phataro nokho kai omse tini khe bole. Tei phas phaiglak kha watwi. Satung mang prabwi tong sio. Ang tini taisa tamni bagwi Jomo noro taisa thangwi ma tong hinkhe miya saya da norokno ang porda kwtal paio hinwi. Omo se ani o porda. Norokno le saui yakui thangkha do. Obo se pogwi kwlang thangkha Jomo noro porda kwtal thepanani hinwi naimani se twis twlangjakya. Hinkhe bo joli sukha ang ekdom bahai khe pogwi kwlang thangkha hinwi nai. Hwnkhe obono naphainani bagwi ma phaiphijak kha ta tabuk taisa. Borkha no bwswk mwnwi laisukha ang porda pogwi kwlang thango hinwi nai. Bukhuk bai hinkhe pa jebabe sakha jojo. Hani yakha to tubujakya hinwi nai. Joli sukha ang khe bongno sida porda kwtal thepai phunukgra na hinwi nai. Borok thusani. Mane borok khe bisina hapbai kha hinkhe ba ang khe porda kwtal thepai phunukgra na hinwi naimani se twis twlangjakya abo se. Muitu pogwi kwlangjagwi ni se jolimani 9ta, horni 9ta bajiwi tongkha, borok thangwi nailainai kha hinwi nai. Hwnkhe yang khe to mwktwrwi phaijakmani pura ekdom mar wng sukha, ordek mwktwrwi thangtwi thangtwi hinkhe ba, khwna thalai se na aswk horo thanglailiya hinwi nai. Tei kotai se ma phaiphijak kha ta tini, hwnkhe yang bini nokni mamui rok nosto wngnai kiriwi nai, bini oro mai chalainai hwn phailaijak kha, mai bo tongo, mui bo tongo hinkhe ba. Hinkhe o khum naithok naithok rok iko tus malai phaijak kha. Tamswk naithokjak kha ang o khum rokno, jarai bubar. Muktwrwi sonaijak. Muktwrwi sonaijak. Sogwina naikha, satung prapmani mar wng sukha. Sogwina to naikha hai phano. Tabuk thangkha mai chalainai chwng, mai chalaikha hwnkhe beng berailai sakani. Beng thanglainai ba tini. Tini boni duty kwrwi hinkhe chwng tini naigena kun jaga rogo da berai laijakno. Hwnkhe boni bo duty kwrwi hinwi nai sonda taisa phainani hinwi sao. Hwnkhe taisa da phainai kisa Jomo bo thangya hwnkhe hinwi sai tong. Hwnkhe phaidi hinwi saka ta. Hwnkhe boni chwrai to, bini darani chwrai rok to, dati no phaini bwla 11ta hai rogo no. Hwnkhe naigena sarik rogo to phaijakno hwn sao. Sok paikha. Sok paikha tabuk khe Jomoni room o. Bini oro hwnkhe na ekdom hamjak sugo ang nobar phaisugo yang janala khulugwi rwkha hinkhe. Yang ni nobar phai tong bwla tabuk hinkhe bwskango bo pukhiri tongmani bagwi ekdom nobar sip sip phaisugo. Hapaikha mator hwnkhe bini oro khe sida thanda wngwi tongo. Ani oro hwnkhe hapkha mator hwnkhe hopsa tungkhlai thango. Bini oro khe hapkha mator se thanda wngwi thango. Ayang saka o dui tinta nok tong bwla, aboni bagwi hwnkhe yang twi bo satung nangnani lama kwrwi. Hwnkhe ba haini bagwi obo wngkha ta thanda wngwi tongo ta bini oro khe. Thanda bisingo se tai nobar sibo hwnkhe bwswk aram ba na. Hei kona hadi. Bwswk kai nobar phai tong. Buphang bwlai rok loriwi tong bai. Iko ani porda iko. Miya twlangjakya pogwi oro berai kwlangjago. Joli sukha hwnkhe poknai se hinwi se doga gana o tonwi rwmani ta. Obo se tei sana teisa pogwi kwlang thango. Oko yang jomo khe bini nogo phaio kaham wngya samung ma khaijokha tei eko. Power kaisa sogwi rwkha di hin thampui uansukha. Mai khe nosto wng thangkha eko nahade mai kwbangma nosto wngwi thangkha eko teisa kwtal se songna ma nai phiro tabuk. Thampui bo uansukha no. Thain thain salni thampui hain kotom kotorma bwle uansukha. Yango ri bo kosom chumjak hwnkhe bo tei bwrwkthar sukha tei. Tabuk hwnkhe mai chalai sinai chwng, chini mai bo munkha, mui bo muthungwi nakha, phantok berma bwtwi chanai hin tongmani chalai liya, je tongmano bai chalai sinai. Mai bo kwbangma khe khurui rwkha jomo nahade ano, eko bo khe kisa kisa khe bini bohokni ojon khe chao, ano khe kwbangma khai rwo nahade. Hoko tulung tulung wngwi tongjaokha, hwnkhe doi chai miya wngjaonai. Kutung hwnkhe no chai miya wngo doi, nangya fan yang khe kwlwk kwchango kisa nini oro thanda wng tong bwla. Fan khe nangya mai simi kutung tei ko. Miyani tok bahan bara tongmani kisa omo bai chalainai. Hwnkhe norok bai mai chabai malai lai sibano he de ba jomo. Tabuk hwnkhe orono mairok chabai yakui onek rest khaimani pore tabuk ang video teisa chengwi tongo. Hwnkhe jomo muktwi risa thwi bachakha jomo. Hwnkhe tabuk hwnkhe teisa haino hai ready wngjak o jomo ang to tamo. Ang to twibo tukujakya, kujakya. Phungo phaimani hwnkhe ba, hwnkhe nogo thangwi se tukusinai, tabuk hai kheno o dress bai dress bai, omtwi kheno omtwi khe kunu sajwk majwk kwrwi, hai kheno kisa town berai lai ugrana. Paijaknai kunu rang rok kwrwi do, hwnkhe hai phano nogo mamang tongnani selo hwnkhe kisa haino guri nailaiyano nukha hwnkhe se, chaya karwi phano paijak twi rok wngwi thango kunu somoio. Aboni bagwi tabuk kisa nokhor lainai chwng, hwnkhe jomo bo duty suru khaiya chani hinwi nai, bo suti mansajak hinwi chwng berai laigwi nai hin tongo. Hwnkhe soto phaina kok tongmani omo se phus phailiya, hai phano bono tabuk teisa nokhornani swkang phone khai naiyano bo phaina da hin. Hin tongkha ta. Hwnkhe chwng boro thanglaijakno saimaya kho, hwnkhe naitongdi norok. Juju sok paikha eko, chwngbo Vishal ni nokhor laikha, hwnkhe Tata City Center bwskango ko. Biyang thangnai, biyang thangya, bwkha banglai nai swnglai, oro bachalai tonglai. Baksa mor chomni thanai, baksa lake chomni thanai. Hwnkhe tabuk kun paina kwrwi ang. Ang kun paina kwrwi khe. Nangma swkhe eko tam tam rok pai tipsa khe phaikha ang. Ang pai paikha hwnkhe nahala ang tei rang ma gwnang jago. Phiya paiya phuru hwnkhe jotono paina muchungo, pai paikhe rang ma gwnang jago. Tamo wngma kwlai khe sido bwkharok. Morchomni bazar sok pailaikha, tabuk hwnkhe chwng bazaro emne kunu kwrwi chini Tiprasa rokni mwkhwtwng rok kwrwi do borokni yango hwnkhe, hwnkhe hai phano o borokni mwkhwtwng kisa dam kom wngo oro jagao aswk phainai kwrwi bwla. Hwnkhe oro berma painani hinwi hapai laimani chwng, chwngbo kunu paina to kwrwi amswk. Hwnkhe norokno phunukgano ang, ang to oro jaga naliya do, tabuk khe jomo berma painani bagwi thangwi tongo. Hwnkhe ayang bwskango aswk khe kwbangma jaga o, hwnkhe akran berma ang omswk khe hamjakha oro Morchomni o, tamni bagwi hwnkhe Abhoynagar bridge rogo aswk Lake Chomni bazar rogo ang omswk kaham nukjakliya, wngkha som kwprap akran, tamhin sanai wngkha se sitara sitara se aswk khe wngkha 40 taka sosa aswk khe sitara oro le 30 taka sosa omswk khe. Kahama kahama khe mano, aboni bagwi ang hamjakha. Hwnkhe thaichuk kwthwng rok pai chana hin sao jomo khai. Hwnkhe tomato rok simi naharwi phaikha eko borokni bazar. Omswkno thaichuk kwthwng painani hwnkhe rang magrang thangjago ang. Sok pailaikha chwng tabuk hwnkhe room o, eko jomoni room o ta. Morchomni bazar ni ba bini room o no ma hapai laigra o. Bukono hani tam tam rok pai tubukha ang, tomato pai tubujokha 520 taka khe mano hinwi. Yango eko Akran sidano kahama kahama kotor kotor Morchomni bazaro akran se. O se kaham kaham kotor kotor se 30 taka so. Hinkhe ba ang ekdom lub nangjagwi 200 gram twi phaikha rang kwrwi karai. Tamni bagwi hinkhe ang jodi tei waisa pai chanani kwlaikha hinkhe Lekchomni bazaro aswk sitra sitra se 40 taka so rwi ma pai. Hinkhe ang obo kaham kaham nukjagwi nai ulo phunukno phunukgani khulugwi naidi. 40 takani, wngko 30 taka so jat se kotor kotor kaham kaham kwchwng kwchwng. Wngko. Hinkhe chwng wngko Lekchomni bazaro hinkhe 30 taka so se. Abo 40 taka so se. Aswk wngko sitra sitra khe dam rwi paima sao hinkhe ba ang 200 gram twi phaikha ta. Hinkhe eko yang hinkhe ani khadyo twi phaikha bai bai le, ba bai le si. Hinkhe mo ang twi beraimang beraimang sailap kwrwi kha o pojano. Eko ani o porda rok twi beraimani hinkhe ang Vishal market ni tam tam paikha phunukgano eko. O piyang berajaknai stand agini simi naitugmani tini se manphai se wngkha twi phaikha 99 khe mano hinwi. Hinkhe nang nungyani komti rok tubjaokha ta tei tamo bainai jat rok. Mo hai plastic ni bati bo buphuru ni simi naitukmani tini se manwi risi oboni dam hinkhe eko 79 tam riko. Hinkhe eko obo bo charta free mano. Hinkhe tei tam tong o kaisa plate nahaka eko karai khorokmani jat haiya kai twk rok phano kholop mui songkha hinkhe twk rok kholopjaknai mai twk rok kholopjaknani kaisa sot tongo hinkhe ba amo kaisa twi phaikha obo bwswk 60 taka. Hinkhe tei tamo o bimbar se 2 taka, 2 taka da 5 taka rang bangti kwrwi hinwi mo ri rohorkha ano. Yang kha ang mo husu huya. Tei tamo tong kwrwi no bwla na ba aswk no. O tei kaisa tongo eko mo tharuk. Ekdom hilik kisa ang mo hamjakha do, hilik khainai rwja hinkhe ba mo 39 hinkhe ang twi phaikha ta. Ul obole nosto wngya manwi jeswk phano din kolok thang mano hinwi nai. Mo hinkhe soi hamjagwi twi phaio ang. Moni dam 65. Offer price o 65 tei bini price 99 tongmani. Mo hinkhe 99 no. Wngkho. Aswk no ani manwi paimani hinkhe yang komo hinkhe Jomoni bazar hati rok. Bo bahakran twi phaikha. Hinkhe ang to chini Tiprasa rokni wngko tam hinai Tiprasa rokni mwkhwtwng kunu manjakya ang Morchomni o. Haini bagwi ang je a jaga je Lekchomni o je manthokya hai khe dam khe ma paimani manwi rokno simi ang oro twi phaikha. Aswk no ani rang kwrwi rang kwrwi tei hai bai thangbaikha tei ko. Oborokni loge loge gurung mang berai mang eko bobo twi phaijakha taisa chwng bai. Oro o no mamwi rok songlaiya kunui chwng eko mai rok songwi teisa phantok berma bwtwi bantarwi songwi mai chai thalaio nai. Miyani haino miyani hai haino hai anoro thangwi thuilaio nai eko Jomo twi tugui paidrop tabuk. Yang khai mwsanani swrwngwi tongo eko yango phone naiwi. Phunukliya bo jolijagwi. Hinkhe chwng tabuk dati mai chalai teisa nogo thuilainai. Hinkhe mai chabai malai phiwa norok bai thangtwtwi. Mairok chabai laikha chwng thok thokya tabukno belai kheno phantok berma bwtwi banta rijak mai o pungsukha hinkhe tabuk himwi bohok kesep rwi thanai hinkhe chwng tabuk nokhor laisinai oste oste tabuk bajwi tongo 8:30. Thangte thangte 9ta thik ekdom. Thangkhe no tini hinkhe ang sure norokno ani porda thepawi phunuksinai. Pogwi thango miya o. Tini jeske phano pogyawi twlangna nangan muitu khai rwdi ano saimankha. Eko yango. Nokhor laikha chwng tabuk hinkhe eko boka singje swkang swkang nokhor se swngo se lejak tongphaiukha. Thasung no twi na hai la dok rijak ni bagwi. Hadiba, tam se lerkha. Hain phone ko satir pura mosan ke himdiro. Ang na hadi ko thok ni bagwi line lok mani purba se thui tongkha. O Gonorsom nini wngko. Petrol pump. Mayo. Misil hai ching tong su, misil hai. Tawi ang twi thalai no se. Purba sok thui tongkha yang o pura lok mani ko. Bike mang, bike mang. Ayang o hwnkhe gari wngwi tongkha na, yang o hwnkhe bike. Ha, camera rok tamno nung bai kha. Hwnkhe norokno ang direct ani nogo sogwi ya kunui ani porda tini khe pokliya ko. Wa twi hebi khe ang muitu khainai. Hwnkhe porda thepa phuru phunuk siwa norokno. Sok pailaiya kunui tabuk hwnkhe iko yango ani porda kwtal thepai rwma sa sticker poito sijik jakliya naha gara di. Haikhe theperi kha kwtal ba miyan theke wngkha swngjana muchungmani, thepana muchungmani. Tamoni bagwi thepana muchung kha hinkhe mo bara bwla, hinkhe mo stand bo kuchuk kuchuk khe thepajak, hinkhe ba porda se doda sokno sokya hinwi sok dorop wngkha iko. Wngkha sok dorop kun mote nobar rok phaiwi nai wngkha hinkhe tei se kobonano hinkhe. Omo thepana muchungmani ta ekdom bwkha yuk yuk wngwi tongkha. Hinkhe doga bo phunugo nokno. Iko doga khaibo yango thepai rwkha. Hinkhe yango doga bai yango jandala yasano thepai mankho, rang kwrwi ba pai maya, mo se 2-3 mas ni pore se paijago. Hinkhe yang tei kaisa jandala tongo, yango bo jandala tongo, ma thepai se kulpai glak oro thepana hinkhe. Hinkhe mo hinkhe ulo jodi rang tongkha bo thepajak sino, hai hinkhe bo thepaiya tong si tong hin tongkha. Yango simi thepai rekha, yang tam bagwi thepa hinkhe, yang hinkhe lama bwla, haini bagwi bui mane tamjani hai bisiri hai wngwi tongo, o bed cover mang swngjai tonmani. Iko, o bed cover no tabuk oro se swngjai rw sio ang. Hinkhe hai phano o bed cover no o jandala o swng, omo sui pai granai, bwskang se su do, hai phano tei bo se sui nai, o jandala o thepai rw phio nai ang. Tam bagwi hinkhe ayang twi bo koi ek jon lama chikon tiya tong bwla, hinkhe o ayang building bai yang ni building, mane yang bari bitni borok laisu laio, hinkhe yang twi bo koi ek jona borok laio, haini bagwi tamo hai wngo ta. Porda rok kwrwi hinkhe haini bagwi kong borok porda kwrwi pai miya ba, o borok swngjai ma tono ta, rignai rok, gamsa rok. Hinkhe moila baswng kwlaio, hinkhe susui ma nao. Yang o khai ko khoroknwi khoroknwi no phone bai mang pailaiya naha de, masa bo phone bai sajak, ayang bo kuna besero habai phone bai kok sajak, sai sailap kwrwi khe naha de ko, yang bai yang bai phone bai pailaiya. Hinkhe ang bo porda rok phunukna muchungma nokno thepaui, hinkhe ang niji se naina muchungmani abo khai. Hinkhe tabuk ba porda rok thepa bai khe, ako bai khe ba twi rok tuku bai sinai, twi rok tuku yakui thusinai, tini bo onek guri kha ba. Hinkhe tini ni bagwi video aswk no wng sinai, haino hai kwtal video tubui malai phirano norok bai. Kaham kwrwng tongbai di jotono, hor kaham norok jotono, tei hambai ani video nai tongbai mani bagwi. Paiyasak jora tei ano logi rwui, hinkhe jara ani channel no subscribe khaijak korok tongkha, hinkhe please kisa subscribe khlai rwdi norok. Hinkhe aswkno.